Croeso, Rhys yma. Heddi ni'n mynd i wneud dwdl bach yn wahanol. Ni'n mynd i wneud rhywbeth ar Cynhesu Byd-Eang. Ni'n mynd i gael arthwen yn y canol. Ni'n mynd i roi ar ddarn bach iawn o ia, gan fod y ia yn y pegynau yn toddi a bod cynefin yr arthwen yn diflannu. Ni'n mynd i gael bach o ddŵr o'i gwmpas a wedyn top a gwaelod gewn i'r geiriau Cynhesu Byd-Eang. Felly, ser yn y sioe yn amlwg yw'r arthwen yma. So, ni eisiau siap mawr clir canol yn tudalen ni. Felly, ni'n mynd i fynd ar draws i ysgwyddau, cefn a pen ôl. Felly, mae gyda ni ryw fath o don fach yn dod fan hyn. Wedyn, ni'n mynd i fynd lawr i ben olau cefn i gosau. Felly, ni'n mynd i ddod lawr fan hyn a gwaelod i drod fan hyn wedyn. Wedyn ni sawl siap mewn y mas ar y funud yn dod. Wedyn ni'n mynd i draws i bennau. Mae bennau a'i wddwgen weddol o hir. Felly dyma i bennau, dyma topi dalcennau. So dyma ble mae wedi drwy neu mynd i fynd. Dyma gweddill i bennau. Wedyn mae'n mestyn y mas ychydig cyn bod e'n dod am I drod. Nesa, ni'n mynd i fynd lan a'i ddangos I ffwrau. Ni'n mynd I wneud zigzags bach yn dod lan fyna am I ysgwyddau. Drod arall cefn fan hyn. Felly ni ddod â zigzags yn dod fan hyn hefyd. Wedyn ni fole a draws y gwaelod. Dangos I fysyddau. Neu I grafangau fe, I bawennau fe. Yr un peth yn y blaen. Wedyn, mae drod pella fe wedyn. A mynd I fod mewn fyna rhywle. A wedyn, gen I fraich yn ymestyn ffordd na. Felly ni roi cynffon bach iddo fe. Yn y cefn. Gewn ni roi I droi ni mewn. Yn y blaen. Ni roi lygad y mewn. A gewn ni roi glister mewn. Nesa. Ni roi ceg iddo fe. Os chi eisiau wedyn bod chi'n hapus, gallwch chi roi bach mwy o effaith ffwrdd draws topi gorffa. Chydig bach o zigzags. Iawn. Nesa, ni'n mynd I fod yn rhoi yr ia mewn. Felly, I ddechrau bant, ni eisiau gwneud I edrych fes fe ar y ia yma. A dyn ni ddim eisiau'r ia I fod yn fawr iawn. Felly, mae fe'n dechrau tu ole, a mae'n dod rownd y blaen, a wedyn yn mynd nôl tu ole. Peidiwch rhoi hwn rhywbeth lawr, ac os ni eisiau gadw digon o le fan hyn ar gyfer gwaelod y ia, y dŵr, geiriau, a hefyd, os ych chi yn gwneud e bach yn fwy, mae'n mynd I edrych bod digon o le dy fe yn does dim. Nesa. Dyma y ia yma yn dechrau dod lawr. Wedyn gallwn ni gael yn tonau dŵr ni
ar draws y gwaelod hwnna'n. Okay. Felly dyma'n arthwennu ar y bloc yma o ia sydd gyda ni. Cam nesaf nawr yw roi'r geiriau mewn. Ni eisiau cadw fe yn weddol o syml, felly ni'n mynd i gael cynhesu ar y top a gewn ni Byd-Eang ar draws y gwaelod. Felly peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw mynd lan o i bennau. Felly gewn ni fynd lan, rownd a lawr y bwysig gwta. Okay. A wedyn gewn ni'r Byd-Eang yn dod o'r dŵr fan hyn ar y gwaelod. A'n dod lawr i'r darn bach o ddŵr sy'n pen pella fan hyn gyda ni. Okay. Os dim byd yn stopo chi gysylltu fe gyd lan os chi moyn. Okay, mae'r geiriau mynd i fynd fan hyn. So, cynhesu sydd yn ni gyda, c, y, yn, hy, e, ys, i. Digwydd bod mae pob un yn nhw angen bocs. Felly mae 7 lythyren, so 7 bocs yw'r un cyntaf. Ni'n mynd i fynd lan i wneud bocs cil yn y canol. Mae eisiau ni wedyn rhoi 2 linell ochr yma i gael 3 bocs a 2 linell arall ochr yma i gael 3 bocs. Felly ni'n mynd i fynd lan, 1, 2 linell. Wedyn 2 linell o'r ochr yma hefyd. 1, 2. Wedyn, ar y gwaelod, wedyn ni Byd-Eang, B, Y, D, E, A, N, G, neu yng, to, wedyn ni 7 bocs, okay? Ond yn y canol mae eisiau 1 tene, fel bod ni'n dash ni ar ôl y byd. Felly mae bron yn bod fel 8, okay? Felly ni'n mynd i dorri fe'n i hanner gyntaf. Okay. Wedyn, ni'n mynd i dorri'n hanner eto. Iawn, so 4 ni. Wedyn, ni'n mynd i dorri'n hanner eto fyna. Fan hyn, gallwn ni fynd yn agos i'r ochr yma yn y canol. Okay, so dyn ni dal 4 bocs am yr un yma fach iawn. Wedyn, mae eisiau ni rannu'r ddau yma'n hanner hefyd. So, llinell yn mynd lan fyna, a llinell yn mynd lan i fyna. Okay. Right, so ni'n ddechrau ar y top. So, cynhesu. So, llinell yn gymryd bocs i ffwrdd o'r ochr dde. Okay. Y, llinell yn dod lawr o'r top, a wedyn llinell yn dod o'r ochr chwith. Okay. Cofiwch stopio le bydd yma'r llinell yna'n dod lawr, iawn. Yn, lan o'r gwaelod. Cyn, hy, ni'n dod lawr o'r top, a wedyn ni'n dod lan o'r gwaelod, ond dyn ni ddim yn cyfarfod yn y canol. Ni eisiau gadael bwlch i adael yr hy. Okay, so cyn, hy. E nesaf, felly llinell a llinell. Nid yn llinell dwbl, a wedyn ni'n llifio fe mewn. Cynhe. Ys, llinell ar y dde, llinell ar y gwaelod o'r chwith, a wedyn wnaeth eto wneud yn linell dwbl ar y top, a wedyn yr un peth ar y gwaelod. Okay, a maen nhw'n bwysig bod nhw yn overlapo chydig bach fel bod gyda chi
y siap ystod. A wedyn I gwpan ar y diwedd, llinell yn dod lawr yn ôl lan i'r top, lliwio fe mewn. Felly dyna'n cynhesu ni. Byd-Eang ar y gwaelod. So mae by fawr dyn ni gyntaf. So ni'n mynd I fynd â cornel I ffwrdd o'n canol dde ni. Llinell bach. Llinell mwy faint, a wedyn troi nhw mewn I hanner cylch. So mae'r hanner cylch ar y gwaelod ychydig bach yn fwy na hanner cylch o dano. Dod lawr. A wedyn mynd ar draws. Unwaith eto ni stopo pan ni'n cyrraedd gwaelod y linell yna. Dyn ni ddim eisiau bod rhain yn cysylltu, ni eisiau gadw bwlch neis. I wneud dy, ni'n mynd ar draws, a wedyn ni'n dod lawr o'r cornel. A wedyn ni'n gallu wneud sgwar bach mewn fyna. Mwyn wneud y sgwar yna, watchwch bod chi ddim yn mynd â fe yn rhy bell draw i'r dde, fel bod e'n rhan o'r goes. Ni eisiau stopio fe, ble mae'r triongl yna yn stopio, Peidwch mynd â fe'n rhy bell draw fan hyn, neu bydd edrych yn rhyfedd. Mae hwn dyn ni ar gyfer ein dash ni, felly ni'n gallu lliwio top y gwaelod I mewn, ond ni'n gadael hwnna yn wyn am y tro. Byd, a wedyn eang, fel wnaethon ni ar y top, llinell, lliwio mewn, a, lan y lawr, a wedyn un am top hefyd, Mae hwnna'n wahanol i'r hym. Yr hym yn syth lan y top, mae'r A, dim ond bocs yw. Mae'n fod yn edrych fel I dot, mae'n gadael A pryd beth ar en. Felly ni'n mynd I wneud gyntaf. Syth lan o'r canol. Ar y gwaelod. Wedyn G. Mynd ar draws. Ni'n dod lawr. Ni'n mynd nôl ond dim yr holl ffordd. A ni'n gwneud bocs mas o fe, ni'n lliwio'r bocs yna mewn. So dyna'n ni. Yn amlwg, gyda Cynhesu Byd-Eang, ni moyn dangos yr haul. Felly ble bynnag mae lle gyda chi ar top o'ch tudalen chi. Gallwch chi wneud yr haul fyna. Lan I chi os chi jyst yn gwneud llinellau. Neu os chi eisiau gwneud y pelydrau bach yn fwy ffansi. Gallwch chi gael rhywbeth fel yna. Gallwn ni. Cael rhywbeth fel ar y top. Felly, dyna Cynhesu Byd-Eang. Gobeithio bod chi'n hoffi'r ddŵdl. Pob lwc ar greu eich hunan. Lan I chi sut ych chi'n lliwio fe. Os licech chi weld sut ydw i'n lliwio ni, aroswch cwpl eiliadau a wneith ddod lan ar y sgrin. Bydd byddech chi yn creu, byddwn ni'n dwlu gweld nhw. Felly cofiwch rannu ar Twitter, neu Facebook, neu ar Instagram, o dan oriolodl, neu @trispadarn, a byddwn ni'n gallu rhoi cwpl bach o sylwadau ar eich cyfer chi wedyn. Felly pob lwc, a mwyn o dim byd, mwyn hewch. A dyma ni wedi gorffen, Cynhesu Byd-Eang. Yr arth nawr yn sefyll mas ac bod wedi canolbwyntio ar liwio beth sy'n tu ola. Yr unig beth fi wedi gwneud ar yr arth, os chi'n gallu gweld, yw defnyddio bach o lwyd ar gyfer cysgodion, dan I fole, ychydig o'r pawennau yn y cefn I ffili gweld, felly dan I wddfa a'i gynffona. Wedi defnyddio glas o wahanol shades ar gyfer y llythrennau, wedyn fel bod e ddim I gyd yn union yr un peth. A wedyn yr un peth gyda melyn a oren ar gyfer yr haul. Croeso I chi wneud beth bynnag I chi moyn yn amlwg, A fel wedys i'r blaen, joiwch. Diolch yn fawr.